Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk episode nan kesekian ko, Primitive Chef kedatangan tamu dari Bukittinggi, Chelsea Fatma, ya. Mudah-mudahan betah. Dan ko Pak Guru kami, beliau ko lah rutin siko. Ado kesan-kesannyo, ya, Chelsea? Ado pesan-pesannyo untuk konten Primitive Chef ko, kok ado saketek? Pesannyo semoga konten ini lebih maju ke depannya. Maju ke depannya. Mungkin Fatma? Cukup. Cukup, ya. Ah, ndak salah. Nah, itu sajo kami ka mulai masak. Kini kito masak apo, sanak? Gulai ikan rayo. Gulai ikan rayo. Nah, bagi dunsanak nan nio manonton, silahkan tonton di YouTube kami, CML, atau bisa juga ditonton di Instagram kami, Carito Minang Lucu, atau buliah dikepoin akun, apo namo akun? Chelsea Putri _10. Ah, Fatma? Maulidia Fatma 25. Ah, itu ndak salah. Oke, cukup sekian. Mari kito masak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini Primitive Chef konsepnyo bebas. Kito dokumenter sajo. Mode biaso, anggota kito tetap yang alah-alah, ado Pak Guru, ado Pak Datuak, nah, ado Aan, ado Endi. Nah, kito kedatangan pulo tamu kito, Mamak. Asyik, ado kesan-kesan saketek, Mak. Sukses selalu. Sukses terus untuk konten masak primitif. Itu urang rumah Mamak, cik, sedang manolong-nolong, mamiliang lado. Ado apo? Ndak ado. Ado itu satu. Ado itu satu. Ndak ado. Nah, itu nan jauah tu kedatangan dari Bukittinggi. Fatma jo sia tu, Wik? Chelsea. Ah, tu entah tamu nganyo situ tu. Oke. Sanak, kamera ka den. Jadi sanak, samba kito kini ikan digulai. Ikan digulai. Nah, apo ni? Ndak ikan gulai tu. Kacang panjang gulai, bawah ikan. Ah, kacang panjang gulai, bawahnyo ikan. Oh, tambahnyo ikan berarti mah, ya. Oh, gitu, ya. Pelengkap ikan ko kacang panjang intinyo. Menu utama kacang panjang. Kadang apo tu? Kadang naneh, naneh sirah. Ah, awak bawa je ayam. Sanak dak pandai lo, sanak. Dak pandai. Ah, ini. Kito kini makan. Badoa menurut agama masing-masing. Kan namanya berhala. Beda doa. Beda doa. Ini berhala sembah. Batu. Batu, eh. Batu. Berhala lah, modern.